башкорт йөрет дигән бөек мөгъҗизә бар. Уны бу аттар төпкелнән бүгенгәсә килтереп җиткерүче йырчыларыбыз, курайсыларыбыз булган. Табулар халкыбызның көй-моңнарының иң азгы өлгеләрен хаклап, яшь буынга тапшыра килә. Башкорт халык йырдарына һөю тәрбияләү максатында республика иҗади бәйгеләр үтә. Быел 13-нче тапкыр Сибайда узган Ирәндек моңнары төбәкара конкурсы буга асык мисал булып тора. Унда төрле районнардан, күрше өлкәләрдән быел 90 конкурсант катнаша. Мәртәбәле сарана асу тантанаһы Арслан Бәрәков исемендәге Сибай башкорт драма театрында үтте. Залга йыр-моң һөйүсләр йыелган, кунакларда һәм абруйлы жюри әгъзаларын кала хакимияте башлыгы Халит Хәмзә улы Сөләйманов тәбрикләде. Хөрмәтле Сибайдар, хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары, хәерле көн, хөрмәтле конкурста катнашучылар. Без сезне зур куаныч белән үзебезнең Сибай калаһында Башкортстанның Урал аръягының баш калаһы дип әйтәбез хәзерге көндә Сибай калаһында каршы алуга бик шатбыз. Менә бүген инде без 13 тапкырга үзебезнең конкурста үткәргә йылганбыз. Һәм менә бу конкурсын бәсе һөнмәй дәртләнеп һаманда дәвам итүенә без бик шатбыз. Ысынлапта без башкорт халкының моңын, уның телен, уның яшәешен без башкортлар яшьтәр бирмәһәк, уны кем бирер? Шулай бит. Яшьтәрне үстереп, киләчәктә канат куеп үстерәйек дип, һаманда ошо конкурсыбызны ошолай ук дәвам итәбез һәм дәвам итәрбез дип уйлайбыз. Ирәндек моңнары фестивале тәүге тапкыр 1996 елда үткәрелә башлай. 2 тиҫтә ел дәвамында онда катнашып көс сынаган, еңү яулаган башкаручылар күптән инде башкорт сәнгате күгендә канат тыгыткан халык, аткарган исемнәргә лаек булган. Шулай итеп, фестивальнең максаты йыр сәнгатен һаклап калу һәм яңа һәләтләр асу тормышка аша. Ирәндек моңнары фестивалендә катнашучыларны Мәдәният министры Әминә Шафиқова сәламләп котлау хатын ибәргән. Башкортстан Республикаһы Мәдәният министрлыгы исеменнән барыгызны Ирәндек моңнары төбәк-ара конкурсы асылу менән котларга рөхсәт итегез. Халкыбызның рухи һәм мәдәни кыйммәтләре югалып калмаһын, бәйгеселәребез киләчәк тормышта Башкортстаныбызның бизәге булып яшәһен. Башкортстан Республикаһы Мәдәният министры Әминә Илни кызы Шафиқова. Бәйгеселәрдә һәр сактагысы абруйлы сәнгать әһелләре баһалай. Мәдәни сара барышында башкорт фольклорын өйрәнүче галимнәр белән дә очрашулар каралган. Ирәндек моңнары конкурсының тагын бер үзенчәлеге унда сит илдәрдән кунаклар килә. Быелгы сарала Венгрия вәкилләре катнаша. Давид әфәнде озак еллар башкорт йыр сәнгатен өйрәнгән. Тел белгесе бар телдәрдә лә шул ук башкорт телендә иркен аралаша. Марта ханым Венгрияла билдәле йырчы. Венгриянан килгән кунакларны Сибай халкы аеруча ихлас кабул итте. Башкортларга күлеп шиттек, яллита-йита-йита. Башкортларга күлеп йиттек, яллита-йита-йита. Алистан күрмик ятта Сибай дигән бер кала. Алистан күрмик ятта Сибай дигән бер кала. Сибай кала урамдарын ниндәй матур таптаза. Алистан урамдарын ниндәй матур таптаза. Былтыр безнең Будапештә башкорт бию көндәрен үткәргәнбез. Уга Башкортстандан, Сибайдан, Әбиялилдән, Баймактан, Әбиялилдән ике биюсе, бер карт инәй менән бер агай килгән. Улар венгрләргә мадьяр башкорт биюләрен өйрәткән. Енді быел бу Сибайда bunday матур milli башкорт milli музыка бию халык йырдары дигән Ирәндек моңнары фестивален акында ишеткәнебез бар. Шуга безнең Будапешт Венгрияның иң данлы, иң атаклы бер йырчысы Marta Şebeşçen degen bir yırsı hatınыбыз менен birge келдим. Tűnik a magyar szüleknek, ami nem is... Bizning bashkurt менен majarning yırlarında o'xshash melodiyalar бар. Шуга таугы тапкыр башкорт мелодияларды ишиткен сакта мен йөрәгемә якын булган.
Чөнки ул безгә таныш һымак ишетелә. Венгрияда килгәндә без башкорт биючеләрнең биюләрен күрдек, курайсының курай уйнатканын күрдек. Кайһы бер йырларда да ишеткәнебез бар. Шуга без кызыксына башладык. Ирәндек моңдары фестивале 3 көн буена дәвам итә. Унда катнашучыларга халык йырдарын микрофонһыз һәм музыкаль озатуһыз башкару мотлак. Берничә көн өстендә генә оҙон көй өйрәнеп, уны тамашачылар алдына жюри карамагына сыгарып булмай. Шунлыктан Ирәндек моңдарында катнашучыларның әзерлек кимәле елдан-ел үсә бара. Ирәндек конкурсына мен 3-нче елга катышам. Тәүге елы 2000 елга катыштым. Балалар арасында онда 2 сорын алдым инде. Зәмләндерде конкурс. Икенче елга катышканда 2014 елга катыштым. Онда Удышбекләр арасында. Онда шул лауреат кына булды инде. Абына быел өметтәр күп инде. Зәмләнеп килдем катышам дип. Җырлар тәүге турга Сибай менән Караат. Яраткан җырлар. Икенче турга шул Удыбыдан данлыклы Буранбай авылының җыры Буранбай. Шуннан Ильяс минем бәрәкәстән җырлап килгән җыр. Шуны әзерләнем. Шул өметләр бар инде. Быелгы конкурска. Шул менә быел профессионал арасында катышам инде. Үземдә һанап карайм. Ирәндек моңдарында быел 2-нче тапкыр катнашам. Былтырдан алда үткәнендә 3-нче орын алган. Быел да менә катнашып карарга форсат саккас килдем. Халык йырларын мен күп кенә беләм. Менә әле үземдә әле уйлап бетмәдем. Именно ниндәй йырлармын икән, шунысын бәка белмәйм. Менә бүген уйлаем да иртәгә уйлап саккас йырлар. Минем түбән тавыш булгас, мен менә каһым төрә, шундайрак йырларда инде. Каһым төрә, уел, кыскырма сәкә күп. Шунда илмәлек. Мен Стәрлетамак калаһынан килдем. Ошо конкурста мен 3-нче мәртәбә катнашам инде. Шуга халкыбызның иң матур, иң ардаклы йырдарының береһен алып килдем конкурска. Эскадрон, Зөлхизә, Хисам һәм Кәмәлек. Әлбәттә, миңа охшый ошо конкурстың оештыру кыйммәтле. Фестивальдә асыу тантанаһына йыелган тамашачылар алдында мәшһүр курайсы, республиканың халык артисты Азат Аятколов, Сибай концерт театр берекмәһе артистлары сыгыш яһаны. Ирәндек моңдары төбәк-ара башкорт халык йырдарын башкаручылар конкурсы үзе тирәләй йыр-моңга һәләтле балаларны ла йыя. Үсеп килгән яшь буын араһында ла яңынан-яңа исемдәр аса. Быел Ирәндек моңдары бәйгеһендә 16 яшькә тиклемге 40-тан ашу бала катнашырга теләк белдергән. Мәртәбәле сарана асу тантанаһы күңелле тамашага әверелде. Кунактарда һәм бәйгелә катнашучыларны конкурс талисмандары Рәсимә менән Нәсимә сәламләне. Һуңыннан уларга етегән йондоҙлоғының Сулпан планеты ағзалары ла килеп ҡушылды. Ах, йәнем Рәсимә, Нәсимә, бах, йәнем Нәсимә, Рәсимә. Ах, йәнем Рәсимә, бах, йәнем Нәсимә. Ах, йәнем Нәсимә, Рәсимә. Ирәндек моңдары бәйгеһенә республиканың төрлө мөйештәренән, күрше тирәләге ҡала ауылдарҙан алып Ҡырмыҫҡалы, Стәрлебаш, Бөрйән һәм башҡа алыҫ райондарҙан, шулай уҡ Силәбе өлкәһенән йыр-моңға ғашиҡ балалар һәм үҫмерҙәр йыйылды. Баһалама комиссия составында Башҡортостандың күренекле сәнғәт әһелдәре, халыҡ артистары Тәнзилә Үҙәнбаева менән Азамат Тимеров, республиканың атҡаҙанған артисы Баязит Байназаров. Бәйгелә ҡатнашыусылар йәрәбә тартты. Кемгә ниндәй хан эләкте, шул тәртип буйынса сығыш яһаны. Конкурсты Сибайдан Амур Иҫәкәев асып ебәрҙе.
Һәр катнашучы икешәр йыр башкарды. Кемдер ирәндек моңдарына килеп олы сәхнәгә тәүге адымдарын яһаһа, кемдер өсөн был сираттагы етди һынау ине. Катнашучылар арасында Рәсәй халыкара фестивальдәр лауреаттары ла, данлыклы йыр-моңга гашык Кутуевтар нәселеннән дә бар ине. Иң бәләкәй катнашучыга 6 яшь. Сәхнә түреннән башкорт халкының мәшһүр, данлыклы Абдрахман, Салават Нисә яшендә, Азамат, Сыңрау Турна, Гөлнәзирә, Байык кеүек йырдар яңгыраны. Иң күп катнашучылар һәр сактагыса Себайдан һәм Баймак районыннан ине. Миңа 8 яшь, мин Ильяс буламын. Минең фамилиям Кия Булатов. Кайдан булаһың? Сибайдан. Ильяс, һин бүген ниндәй йырдар башкарасаҡһың? Шул турала һөйләп бит әле. Сыңрау Турна һәм Курай бәйте. Мин Сабайғашқа һәм Асыллыҡай бойы дигән йырҙар. Һин? Мин Йыласа. Мин баға текелем ирәндек аньялары конкурсында катнашканмын. Һинең бармы катнашкан? Мин дә ирәндек аньяларында катнашкайным, мин дә беренче урын яуланым. Мы приехали из Челябинска. Из Челябинской области, Сосновский район, деревня Трубник. Сколько вас человек приехало? И нас приехало 4 с руководителем. Мы неоднократно приезжали сюда. Мы с 2008 года я участвую в Ирандек Моңдары. Но моя бабушка почти с самого начала ездила тут. Какие песни будешь исполнять? Сабайғашқа и Сукмаил. Тяжело тебе даются башкирские песни? Не очень, но тяжело. Шуныһы игътибарга лайык. Конкурста катнашкан балалар вакыт үтү менән өлкәндәр төркеменә күсә. Үдешмәкәрҙәрҙең кайһы берҙәре профессиональ йырсы булып китә. Дипломант исемен алгандар камиллаша барып югары баһага лайык була. Был тәңгәлдә яшь һәләттәрҙе үстергән, уларҙы югары батҡысҡа үрмәләткән уҡытыусылар да ихтирамға лайык. 3 бала алып килдем, 2 малай, 1 ҡыҙ алып килдем. Конкурс бик матур башланып китте, балаларның конкурстары бик матур башланып китте. Конкурс әле башланды, икенчене һанла сығыш яһаныҡ, бер уҡысын. Ҡалғаны 33-нче номерда һәм әле һуңғыһы билгеһеҙ. Балалар бик күп килгәндәр, бик дәртле балалар килгәндәр, моңло балалар килгәндәр. Йырҙарҙы ла быйыл инде репертуарҙы яҡшы төбәп килгәндәр. Мин алып килдем, оҙон көйҙәрҙе алып килдем. Емелекәй тауын, Урал, Ҡарат, Ильяс кеүек оҙон көйҙәрҙе. Балалар килеп өйрәнһен, башҡаларға ла фәһем булһын тип, шундай теге оҙон протяжный йырҙарҙы алып килдем. Мин беренсе йылдарҙа, 98-99 йылдарҙа анда йыл һайын булды. Мин килеп һәр ваҡыт беренсе тапҡыр күреп, шунда минең башҡорт халҡымдың шундай матур ерендә халыҡ бала-сағалар 3, 5, 6 йәшлек балалар башҡорт халыҡ йырын йырлап тороудары минең өсөн шул тиклем уны открытие булды. Мин уйлап та ултырдым, кинәндем дә. Шундай матур сәхнәләре, шундай матур костюмдары, шунан ҡанатланып ҡайтып, балаларҙы менә халыҡ йырҙарын өйрәнә баштаным. Беренсенән өйҙә һәр ваҡыт үҙебеҙҙең Ҡурай моңо яңғырап торорға тейеш, башҡорт йырҙары яңғырап торорға тейеш. Шунда ғына беҙ үҙебеҙҙе башҡорт итеп һанай алабыҙ. Мин конкурсҡа үҙемдең 6 йәшлек ҡыҙымды алып килдем. Зәлиә Әсҡәтовнаның музыка дәрестәренә йөрөп өйрәндек һәм менә Аллаға шөкөр йырҙар әҙерләп алып килдек. Үҙем дә 97 йылда ҡатнашҡайным, 19 йылдан һуң инде үҙемдең ҡыҙымды алып килдем менә. Балалар халыҡ йырҙарын башҡарып үҫә икән, тимәк, милләттең киләсәге лә өмөтлө тиергә була. Туған телдәрендә мәшһүр ынйыларҙы йырлаған үҫмерҙәрҙә рух нығый, тыуған илгә һәм халҡына ҡарата ышаныс һәм ихтирам арта. Еңеүселәрҙе тәбрикләү тантанаһы йома көнө Үҙәк майҙанда үтәсәк. Ирәндек моңдары башҡорт халыҡ йырҙарын башҡарыусылар 13-нче төбәк-ара конкурсы сиктәрендә Себайҙа башҡорт милли кейеме көнө, селтәр яһау буйынса конкурс, ҡул эштәре күргәҙмәһе, Урал аръягында сәсәндәр эшмәкәрлеген әүҙемләштереү темаһына арналған кәңәшмә уҙғарылды. Ҙур сара 2020 йылда Башҡортостанда үтәсәк, бөтә донъя фольклор байрамына әҙерлек маҡсатында Ағинәйҙәр хоры һәм Урал Батыр сәсәндәр мәктәбе үҙәге тарафынан ойошторолдо. Һәр халыҡтың элек-электән үҙенә генә хас биҙәнеү әйберҙәре булған. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарында, мәҫәлән, иң затлыһы
ашмау һәм селтәр. Оҫталык дәресен ойоштороусы Ася Солтан кыҙы Ғайнуллина әйтеүенсә, башҡорт селтәрендәге һәр биҙәккә тәрән мәғәнә һалынған. Улар үҙ сиратында гүзәл затты насар күҙҙән генә түгел, яуыз көстәрҙән дә һаҡлаған. Селтәр эшләү буйынса оҫталык дәресенә олоһо ла кесеһе лә йыйылды. Урал аръягында сәсәндәр эшмәкәрлеген әүҙемләштереүгә арналған кәңәшмәлә күп төрлө мөһим һорауҙар күтәрелде, көнүҙәк мәсьәләләр ҡаралды. Ә инде йәштәрҙең Тауыслар проспекты буйлап башҡорт милли кейемдәрендә үтеүе үҙе бер сағыу тамашаға әүерелде. Әйткәндәй, ҡайһы бер сит илдәрҙә мәҙәниәтте һаҡлап ҡалыу һәм пропагандалау маҡсатында урындағы халыҡ 3 айға бер милли кейем көндәре ойоштора. Сибайҙа тәүге тапҡыр уҙғарылған башҡорт милли кейеме көнө ҙур байрам кеүек булды. Сарала ҡатнашыусыларҙы ҡала хакимиәте башлығы урынбаҫары Гүзәл Ишемғолова сәләмләне. Самыми красивыми сегодня на нашем празднике являются наши дети. Вот эту культуру, национальную культуру, мы должны нести и дальше. Всем участникам данного конкурса я хочу пожелать удачи. У вас будет много этапов, но каждый из вас будет на этой дорожке, которая у нас разложена, блистать по-своему. Башҡорт милли кейеме конкурсына Венгриянан килгән ҡунаҡтар, фольклорсы Давид әфәнде һәм үҙ халҡының күренекле йырсыһы Марта ханым мәртәбә өҫтәне. Бүгүнгү милли кейем майрамыбыҙ белән сын йөрәктән ҡутлайбыҙ. Бик матур, һәйбәт кейемдәрегеҙ, улуттуҡ килмәгеҙҙе кейеп килгән. Без шуға бик ҡыуандыҡ. Башҡорт милли кейемдәре конкурсында ҡаланың балалар баҡсаларында тәрбиәләнеүселәр, мәктәп уҡыусылары, урта махсус белем биреү һәм юғары уҡыу йорттары коллективтары ҡатнашты. 7 ҡыҙ студияһы ҡыҙҙары заманса милли кейемдәрҙә сығыш яһаны. Ҡурай балалар баҡсаһында шундай алтын ҡул тип әйтәйек, Зифа Габасовна эшләй һәм ул бөтә булған байрамдарға, бөтә булған беҙҙең балалар баҡсаһында булған сараларға ул ошондай костюмдарҙы тегә. Мына был милли костюмдарҙың ул бөтә шартына килтереп тип әйтәйек инде. Һәр бер өлөштәрен уйлап, яйлап, еренә еткереп теккән костюмдар. Беҙ уға рәхмәтлебеҙ. Беҙ ошо Сибай ҡалаһына ҡараған Төйәләҫ ауылынан Ҡарлуғас балалар баҡсаһының тәрбиәләнеүселәре менән килеп еттек. Ул балаларҙа рух тәрбиәләй. Ул үҙенең тамырын белеп, үҙенең традицияларын белеп, үҙенең милли рухта тәрбиәләнә бала. Был бик урынлы һәм ваҡытлы үткән ошондай саралар. Әлбиттә, был тәүгеһе булмаһын, киләсәктә лә булһын тип теләйбеҙ инде. Беҙ Сибай ҡалаһының төҙөлөш һәм сервис колледжының был байрамды алдан ишеттек һәм шундай ҡыуанып, шатланып ҡаршы алдык. Булған әйберҙәребеҙҙе беҙ күрһәтә алмай инек. Ошоға тиклем бөтәһен дә тектек, әҙерләнек. Бындай байрамды беҙ көтмәгәйнек һәм шуның өсөн ҙур ҡыуаныс менән ҡаршы алдык. Башҡорт милли кейеме халҡыбыҙҙың рухи байлығының, донъяға ҡарашының, күңел торошоның, көн күрешенең һынланышы ул. Ошо һынланыш милли кейемдәр төрлөлөгө һәр кемде һоҡландыра бөгөн. Башҡорт милли кейемдәре көнө кеүек саралар халыҡтың үҙаңын һаҡлай, рухын күтәрә, асылына ҡайтара. Очень красиво, очень красиво. Это незабываемые костюмы такие, очень красивые. Вообще молодцы. Хорошо постарались. Вообще прекрасно. Надо даже внучку вам. Платье просит ведь такое. Платье просит такое, ну. Беҙҙең башҡорт халҡы үҙенең онотмаҫҡа тейеш үҙенең мәҙәниәтен, бейеүҙәрен, йырҙарын халыҡ һәм матур итеп шундай байрамдар ойоштороп торһондар. Конкурста ҡатнашыусыларҙы мәғариф, медицина, мәҙәниәт эшмәкәрҙәре һәм ветерандары баһаланы. Был көндө милли традицияларҙы һаҡлаған, башҡорт халҡының рухын сағылдырған сәхнә кейемдәрендә сыҡҡандар бихисап ине. Милли мәҙәниәтте һаҡлау һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән саралар артабан да ойошторолор тигән ышаныс бар.